Ainult mõneks lühikeseks päevaks valitses Lähis-Ida rindel vaikus. Läbirääkimised käisid. Tundus, et me liigume rahule järjest lähemale pärast hävingut, mille põhjustas operatsioon Eepiline raev. Aga kui see sõda on meile midagi õpetanud, siis seda, et olukord võib hetkega muutuda. Läbirääkimised on katkenud. USA kavatseb Hormuzi väinas kehtestada pöörase mereblokaadi, pöörates olukorra Iraani vastu ja võttes režiimilt ära selle peamise survehoova. 12. aprillil pööras USA president Donald Trump kogu Iraani sõjapea peale. Ja ühel päeval näis kõik liikuvat rahu suunas. Nüüd on kõik kokku varisenud. Trump on teatanud, et USA kavatseb luua Hormuzi väinas mereblokaadi. Lisaks sellele hävitada ka selle vähese, mis Iraanist veel alles on. USA IRI sihtmärk saab olema laialdane. Need, kes on maksnud Iraani poolt Hormuzi väinast turvalise läbipääsu eest kehtestatud tasusid, peatakse kinni ja tõenäoliselt takistatakse neil edasi purjetamast sinna, kuhu neil vaja minna on. Need on põhitõed ja kui see, mida me kuuleme, vastab tõele, siis ükski laev, kaasa arvatud USA liitlasriikide laevad Pärsia lahe piirkonnast, ei pääse läbi. See on väga suur asi ja USA on pööranud olukorra Iraani vastu, kasutades Iraani enda taktikaid tema vastu. Siiski on see samm, mis ähvardab kaasa tuua tohutuid tagajärgi kogu maailmas. Aga enne kui me selleni jõuame, peame küsima, kuidas me siia jõudsime? Vaid 5 päeva enne seda, kui Trump tegi oma sütitava avalduse, rääkisid USA ja Iraan omavahel. 2 nädala pikkune ajutine relvarahu oli välja kuulutatud ja Iraan teatas, et avab Hormuzi väina kogu relvarahu kestuse ajaks. Pakistan oli astunud vahendajana USA ja Iraani režiimi vahele ning selle viimasel hetkel tehtud sekkumised näisid olevat takistanud USA'l ellu viia plaani alustada Iraani elektrirajatiste ja sildade ründamist operatsiooni Eepiline raev raames. Kuid isegi siis, kui maailm püüdis kergendatult hingata, kerkisid esile uued väljakutsed. Üks neist oli USA ja Iisraeli poolt Iraanile esitatav 10-punktiline plaan. Kui relvarahu välja kuulutati, oli juba ringluses 2 erinevat versiooni ning tekkisid küsimused, kas Iraan oleks valmis loobuma ainsast asjast, mida USA ja Iisrael sõja lõpetamiseks tahavad, Iraani uraani rikastamise programmist. Nagu selgus, sai Iraani tuumaprogrammist see komistuskivi, mis rahuläbirääkimised ja relvarahu rööpast välja viis. Nii see on, kuulutas Trump 12. aprilli Truth Sociali postituses. Kohtumine läks hästi, enamikus punktides jõuti kokkuleppele, kuid ainus tõeliselt oluline punkt, tuumaküsimus, jäi lahendamata. Koheselt alustab Ameerika Ühendriikide merevägi, maailma parim kõigi laevade blokeerimise protsessi, mis üritavad siseneda või lahkuda Hormuzi väinast. Blokaad ei jõustunud kohe ja me selgitame varsti, kuidas see välja näeb, kuid teadaanne oli tehtud. Iraan keeldus Ameerika pilli järgi tantsimast, nii et USA kavatseb nüüd võtta kitarri ja selle Iraanile pähe puruks lüüa. Donald Trump kasutas oma postitust, et ähvardada, kuidas iga iraanlane, kes tulistab USA laevade pihta, mis sisenevad Hormuzi väina, saadetakse põrgusse. Ja ta andis Iraani režiimi jäänustele teada, et põhjus, miks nii paljud riigi endised juhid on nüüdseks surnud, on see, et Iraan keeldus loobumast oma tuumaambitsioonidest. Järgnenud postituses lisas Donald Trump, et Iraan ei täitnud oma relvarahu lubadusi, öeldes: Iraan lubas avada Hormuzi väina, kuid nad teadlikult ei täitnud seda lubadust. See põhjustas ärevust, häireid ja valu paljudele inimestele ja riikidele üle kogu maailma. Kõik see võis tõesti nii olla, kuid läbirääkimiste protsessis olid ka teised probleemid, mis on meid sellesse punkti viinud. Iisrael ei aidanud olukorda parandada. Vaid mõned tunnid pärast seda, kui USA teatas relvarahust Iraaniga, ründas Iisrael Liibanoni massiivse õhurünnakuga, milles BBC andmetel hukkus 303 inimest ja veel 1150 sai vigastada. Iisrael väitis, et Liibanon ei olnud relvarahu osa. Iraan oleks seda rünnakut nähes mõistnud, et Iisrael üritab rünnata Hezbollaht, mis on Iraani toetatav rühmitus ja tegutseb Liibanonis. Iraani jaoks võis see tähendada, et relvarahu oli peaaegu kohe pärast selle algust juba rikutud. Teisteks probleemideks, nagu ajakiri Time teatas, võis olla see, et USA pakkumine polnud Iraani jaoks lihtsalt piisavalt hea. Ajakiri teatab, et USA kavatses teha ettepaneku tühistada Iraani suhtes kehtestatud sanktsioonid ja tuua riik tagasi rahvusvahelisse kogukonda, võib-olla isegi mingisuguse partnerluse kaudu USA-ga. Kuid Iraan nägi tuumaprogrammi küsimus peamise takistusena ning võis uskuda, et tema positsioon Hormuzi väinas andis talle piisavalt mõjujõudu, et küsida rohkem. USA asepresident J.D. Vance väidab, et USA tegi Iraanile Pakistanis oma parima lõpliku pakkumise. Kuid see pakkumine, mis hõlmas Iraani uraani rikastamise programmi lõpetamist, tähendas, et Teherani režiim ei saanud oma nägu päästa. Lõppkokkuvõttes taandub kõik uhkusele. Iraan ei taha olla alandatud, loobudes oma tuumaambitsioonidest, mida ta näeb täieliku alistumisena, ja USA ei lahku enne, kui need ambitsioonid on maha surutud. Nii et olemegi seal, kus praegu oleme. Teades, et Hormuzi väin on Iraani kõige olulisem mõjutusvahend, on USA teinud kõige hullumeelsema käigu, pöörates olukorra pea peale ja kehtestades ise väina blokaadi.
Trump usub, et see töötab. Nad pole läbirääkimiste laualt lahkunud. Ma ennustan, et nad tulevad tagasi ja annavad meile kõik, mida tahame, ütles Trump intervjuus Fox Newsile, lisades. Ja ma ütlen oma inimestele, ma tahan kõike. Ma ei taha 90%, ma ei taha 95%. Ma ütlesin neile, ma tahan kõike. Ohtlik mereväe jõukatsumine on kohe algamas. USA saadab sõjalaevad, et luua blokaad, mille Iraan oli juba loonud kiirkaatrite ja droonidega. See ongi suur muutus. Kontroll võetakse üle, aga siin läheb asi tõsiseks. Me ei tea endiselt täpselt, kuidas Ameerika blokaad tööle hakkab. Mida me teame, on see, et ettevalmistused on alanud. USA saadab juba laevu Hormuzi väina, kuigi need ei ole otsese blokaadi osa. Vähemalt veel mitte. Ameerika sõjalaevad liiguvad läbi väina miinitõrjeoperatsioonil. 2 Ameerika hävitajad, USS Frank E. Peterson ja USS Michael Murphy, seilavad praegu läbi väina, et otsida miine. Mõlemad on Arleigh Burke'i klassi raketihävitajad, mis on varustatud kaasaegse aegise radariga, mis aitab meil tuvastada ja tõrjuda Iraani droone või rakette, mis nende suunas tulistatakse. Samuti on võimalik, et saadetakse välja USS Santa Barbara ja USS Canberra, kuna mõlemal on pardal MH-60 kopterid, millel on Anaes-1 õhus paiknev lasermiinide tuvastussüsteem, mis peaks suutma tuvastada veepinnale lähemal asuvaid miine. USA keskväejuhatus ehk CENTCOM võis miinitõrjeoperatsioonile tuua ka teist tüüpi aluse. 12. aprilli raportis väitis Jerusalem Post, et MH-60T võivad samuti olla varustatud Anask 235 õhust kasutatavate miinide kahjutustamissüsteemidega. Need on huvitavad relvad. Torpeedosuurustes torudes alla lastavad süsteemid on ühekordselt kasutatavad seadmed, mida USA saab saata otse avastatud miinidesse. Need on sisuliselt ühekordselt kasutatavad pinnadroonid ja nende ülesanne on sooritada kamikaatse rünnakuid Iraani miinide pihta. Ameerikal on selle blokaadi etapis 2 probleemi. Esiteks arvatakse, et Iraanil on palju meremiine, umbes 2000 kuni 6000, teatab Jerusalem Post, ja paljud neist saab paigutada väikeste paatidega, mida Iraan on kasutanud Hormuzi väina kontrollimiseks. Need paadid võivad olla juba sadu miine paigutanud, kuigi keegi ei tea seda kindlalt. Ja see viib teise probleemini. USA väidab, et Iraan on unustanud, kuhu ta oma miinid paigutas. Kui Iraan ei tea, kus need miinid asuvad, siis pole mingit võimalust, et USA saaks selle teabe kätte ilma suure otsingu ja hävitusoperatsioonita. Selline operatsioon näibki praegu väinas käimas olevat ja Ameerika peamine eesmärk paistab olevat luua selget teed, mida nad saavad kasutada Iraani suuremate sadamate juurde jõudmiseks. See on kõik, mida me seni teame. Trump on kuulutanud, et Hormuzi blokaad algab selleks ajaks, kui me selle video avaldame. Ja see tekitab küsimusi selle kohta, kuidas USA kavatseb oma blokaadi jõustada. Kuidas USA üritab seda ellu viia, muudab kõike. Ja enne kui me selleni jõuame, tuletan kiiresti meelde, et te vaatate saadet The Military Show. Kui sa pole veel kanalit tellinud, siis nüüd on selleks ideaalne aeg. Nii et blokaad läheneb kiiresti. 13. aprillil teatas Trump Truth Socialis, et Ameerika Ühendriigid blokeerivad Iraani sadamatesse sisenevad või sealt väljuvad laevad. 13. aprillil kell 10 hommikul Ida-Ameerika aja järgi. Teisisõnu, blokaad toimub praegu. Näiliselt, olenemata sellest, kas USA on Iraani miinid leidnud ja kõrvaldanud või mitte, seisneb Ameerika väljakutse blokaadi jõustamises, mis võibki saada nende suurimaks komistuskiviks. Esiteks vaatame, mida USA paistab kavatsevad teha. Me teame mõningaid Ameerika plaane. Kõik laevad, mille puhul leitakse, et nad on maksnud selle, mida Trump on nimetanud Iraani ebaseaduslikuks läbipääsutasuks Hormuzi väinas, peetakse kinni. Eeldatavasti viivad need kinnipidamised läbi sõjalaevad, mis asuvad väina väljapääsu lähedal. USA paigutab tõenäoliselt õhusõidukeid, näiteks oma Apache koptereid ja A-10 Warthoge, et patrullida väina kohal ja otsida kaubalaevu, mis üritavad sealt läbi pääseda. Automaatne identifitseerimissüsteem ehk AIS, mis edastab raadiosignaale laeva asukoha kohta, on siin USA'le samuti kasulik, eeldusel, et Iraanile tasu maksvad laevad hoiavad oma AIS-i sisse lülitatuna. See katab Hormuzi väina väljapääsu, aga kuidas on lood väinaga endaga? BBC sõnul määratleb USA mereväe komandööri käsiraamat mereoperatsioonide õiguse kohta, mis kirjutati 2022 aastal, mida USA kavatseb oma blokaadiga teha. See käsiraamat määratleb mereblokaadi kui sõjategevuslikku operatsiooni, mille eesmärk on takistada kõigi riikide, nii vaenlaste kui ka neutraalsete, laevade ja või lennukite sisenemist või väljumist konkreetsetest sadamatest, lennuväljadelt või rannikualadelt, mis kuuluvad vaenlasele, on tema poolt okupeeritud või tema kontrolli all. Sellest võib järeldada, et USA hakkab sihikule võtma võimalikult paljusid Iraani sadamaid Hormuzi väinas, samuti rannikualasid, kus saab väiksemaid paate vette lasta. Bandar Abbas, mis asub Hormuzi väina suure käänaku põhjaosas, on tõenäoline sihtmärk.
USA võib samuti püüda luua mereväe kohaloleku Hormuzi saare ja Laraki saare ümbruses, millest mõlemad, nagu Al Jazeera ütleb, toimivad Hormuzi väina väravavalvuritena. USA võib olla sunnitud need saared mängust välja võtma ning tõenäoliselt ründaks neid õhust, mitte ei viiks läbi maismaaoperatsioone. Arsaluja, mis on Iraani oluline energiasõlmpunkt ja värav Iraani osale Lõuna-Patsi gaasiväljal, on samuti tõenäoliselt sihtmärk. Sama kehtib Kargi saare kohta, mille kaudu liigub 90% Iraani nafta ekspordist. Mõlemad need asukohad asuvad Hormuzi väinas sügavamal, seega saab nende blokaadi reaalselt teostada ainult siis, kui USA tegeleb esmalt teiste sadamate ja saartega, mis asuvad väina suudmele lähemal. See hõlmab laevu, mis üritavad väina läbida Iraani sadamatest. Lisaks on veel laevad, mis tulevad teistest Pärsia lahe riikidest ja sõltuvad Hormuzi väinast. New York Timesi andmetel on CENTCOM juba teatanud, et nad ei takista laevade meresõiduvabadust, mis üritavad läbida Hormuzi väina mitte Iraani sadamatest. See uudis oleks toonud suure kergendustunde kogu ülejäänud Pärsia lahe piirkonnas. Siiski ütleb James Krasker, kes on rahvusvahelise merendusõiguse professor USA mereväe sõjakolledžis New York Timesile, et nende riikide laevad pole veel täielikult ohust väljas. Krasker ütleb, et sõdivatel pooltel, kuhu kuuluvad nii USA kui ka Iraan, on õigus peatada ja kontrollida kõiki eralaevu, mis läbivad neutraalseid vesi. Hormuzi väin vastab sellele tingimusele. Seega, kuigi USA ütleb, et lubab mitte Iraani sadamatest pärit laevadel läbi sõita, võib Iraan proovida kehtestada oma vastublokaadi, et neid peatada. Peamine järeldus siin on see, et see kõik on teatud mõttes seaduslik. See kehtib nii Iraani blokaadi kui ka selle kohta, mida USA kavatseb rakendada. Mõlemad on rahvusvahelise mereõiguse järgi klassifitseeritud sõdivateks osapoolteks ja just see klassifikatsioon võimaldab neil teha seda, mida nad püüavad teha Hormuzi väinas. Iga laev, mida ei opereeri Iraan ega USA, on neutraalne ja seetõttu võib teda vaidlusalustes vetes peatada ja kontrollida. Seaduslikkus ei pruugi USA jaoks probleem olla, kuid selle blokaadi tegelik probleem on Iraani suurune elevant toas. Kõik, millest me seni rääkinud oleme, eeldab, et USA suudab oma blokaadi probleemideta läbi viia. Sõjalaevad sõidavad sisse, tõenäoliselt saadab neid ka õhuvägi ning nad takistavad Iraanil tankerite ja kaubalaevade sadamatest väljasaatmist. Lihtne jah, aga mitte kerge. Üks asi, mida see stsenaarium eirab, on see, et kõik USA sõjalaevad, mis asuvad Hormuzi väinas, muudavad end Iraani sihtmärkideks. Ja aeglaselt liikuvad sihtmärgid veel pealegi, sest nad püsivad Iraani sadamate lähedal. Iraan on juba toonud välja selle lähenemise peamise probleemi. Kui USA mereväe laevad ületasid 11. aprillil Hormuzi väina, vaid päev enne seda, kui Trump teatas blokaadist, hakkas Islami-revolutsiooni kaardivägi ehk IRGC kohe ähvardusi loopima. Lubati kindlat ja jõulist vastust kõigile USA laevadele, mis üritaksid väina blokeerida, ning IRGC kasutas ka Iraani meediat, väites, et sundis Hormuzi väina sisenenud USA hävitajad tagasi pöörduma pärast seda, kui nad lasid nende suunas drooni. Kui tõele need väited vastavad, jääb veel näha, kuid üks asi on kindel. Iraan kavatseb muuta Hormuzi väina selleks, mida Fortune nimetab surmatsooniks. Paigaldatud miinid aitavad seda kasti luua. Droonid ja kiirpaadid kujutavad probleemi nii USA sõjalaevadele kui ka kaubalaevadele, kellel Ameerika lubab väinast läbi sõita. Iraani sadamate blokaad võib küll peatada Iraani tankerid, kuid see ei takista kiirpaatide väljalaskmist, väikestest rannikusadamatest ega droonide tulistamist varjatud asukohtadest. See ongi suur probleem, mille USA peab lahendama. USA enda sõjalaevadel on kõik vajalikud kaitsevahendid nende ohtudega toimetulemiseks, kuid CENTCOMi lubadus lubada mitte Iraani laevadel väina läbida kõlab õõnsalt, seni kuni Iraan saab kasutada samu taktikaid, mida ta on seni väina blokaadiks kasutanud. Üks lahendus sellele probleemile on pakkuda sõjalaeva saatjad kaubatankeritele, mis üritavad seda teekonda läbida. See tekitab aga uue probleemi, kuna see nõrgestaks Iraani sadamate blokaadi. Seejuures pole isegi arvestatud tõsiasja, et enne operatsiooni Eepiline raev liikus Hormuzi väina kaudu päevas keskmiselt 138 laeva. Isegi kui USA hakkab saatjaid pakkuma, on see iga päev väga palju laevu, mida katta. Midagi võib ikkagi läbi võrgu lipsata. Piisab vaid ühest edukast Iraani rünnakust kaubalaeva vastu, et need kaubalaevad ei sooviks enam uuesti sõita. Kui neid tegureid arvesse võtta, hakkab USA blokaad tunduma pigem hasartmänguna. Kuid USA jaoks võib see risk enda ära tasuda. Iraani laevade peatamine on ameeriklaste prioriteet, isegi olulisem kui mitte Iraani laevade turvalise läbipääsu tagamine. Kui USA suudab seda piisavalt kaua teha, usub ta, et suudab jätta Iraani oma mõjutushoovast ilma, sundides teda loobuma kontrollist Hormuzi väina üle. Kuidas? Kui Iraani naftatankerid ja kaubalaevad ei sõida, on Iraani majandus raskustes. Iraan on tohutult kasu saanud naftahinna tõusust, mille on põhjustanud tema enda poolt väina blokeerimine. Bloombergi andmetel ekspordis režiim märtsi 1. ja 23. kuupäeva vahel keskmiselt 1,6 miljonit barrelit naftat päevas, teenides selle käigus umbes $139 miljonit päevas.
kuna Iraan oli nii enne operatsiooni eepiline raev kui ka pärast USA rünnakute algust nii raskes majanduslikus olukorras, siis on see raha, millest režiim ei saa endale lubada ilma jääda. See on üle 4 miljardi dollari kuus, mis kaob, kui USA blokaad õnnestub. Siin tulebki mängu Ameerika surve, sest mereblokaad tähendab ka seda, et neil pole enam vaja saata maismaajõude Iraani, et riigi režiimile majanduslikku survet avaldada. Tankeritel, kes on maksnud Iraanile tasusid, mis väidetavalt ulatuvad üle 2 miljoni dollari laeva kohta, pole samuti enam põhjust seda raha maksta. Kui USA peatab nad kohe, kui nad väinast väljuvad, pole üldse mõtet selle reisi eest maksta. Ameerika lõppeesmärk on siin Iraani majandus nii kinni panna, et režiim oleks sunnitud läbirääkimisi pidama. Rohkem survet avaldatakse seni, kuni USA saab tuumaleppe küsimuses seda, mida ta tahab. Kui USA selle läbi viib, on jõuvahekorrad pöördunud. Kuid mõned probleemid võivad ilmneda hiljem. USA juhitud Hormuzi väina blokaad on ikkagi blokaad ja me näeme juba selle mõju. Nafta hind tõusis kohe pärast Trumpi avaldust üle $103 barreli kohta. CNBC lisab, et Hiina ja India, kes mõlemad on suured ostjad naftale, mis liigub läbi Hormuzi väina, hakkavad USA blokaadi järelmõjudes tugevalt kannatama. See, mida USA peab läbirääkimistaktikaks, võib paisuda õiguslike vaidluste ja suurema vastasseisu laineks, eriti kui tegemist on ideoloogilise režiimiga nagu Iraan, kelle jaoks tavapärasest majandussurvest ei pruugi piisata, et teda taganema sundida. Ka teiste rahvusvahelise kogukonna liikmete osalemine on küsimärgi all. Trump on väitnud, et USA'l on rahvusvahelisi partnereid, kes aitavad blokaadi kehtestada, kuigi ta pole öelnud, kes need partnerid on. Ühendkuningriik on teatanud, et nemad ei ole üks neist, nii et vähemalt üks riik on juba välistatud. Nii palju sellest, mida oleme kuulnud, on ebakindel, kuid varsti näeme, mida USA oma blokaadiga plaanib. Võib-olla on kogu selles loos isegi ootamatu liitlane – Ukraina. Ukraina ei hakka saatma laevu USA'le appi. Ta ei saa. Riigil on vaevu merevägi ja need vähesed laevad, mis tal on hõivatud sõjaga Venemaa vastu. Aga see, mis Ukrainal on droonide-alane asjatundlikkus, mis võiks USA'le kasuks tulla, kui nad püüavad toime tulla Iraani vastusega Ameerika blokaadile. Ukraina juba annab seda oskusteavet Pärsia lahe riikidele ja sellest kõigest saad rohkem teada, kui vaatad meie videot. Kui sulle see video meeldis, siis kindlasti telli The Military Show kanal, et näha rohkem meie analüüse olukorrast Hormuzi väinas ja aitäh vaatamast!